Orasma dihita namar minggu sadarion. Mingguta margoar minggu paduahon dung Epipanias. Topik mingguta aka bangso marnida hatigoran dohot hamuliaon ni Jehovah. Marede mahita sian buku ede nomor 17 ayat 1 sabtu tolu. Di ayat toluan non rap jongjong mahita. Marhite-hite goarni de bata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni de todi porbadian natu mopalangi dohot tanoon. Amen. Madok mauliate mahamu jamai, nama ngarorohita sian gomgoman ni hahulomon, jalan au pasaton hita tu bagasan harajau ni ana haholongan ni rohana. Haleluya. Martangiang mahita. Ale Tuhan debata pargugo na suatu dosan amanami na di Banua Gijang. Di paboton hodo tuaka parohan na sian purbai marhite-hite bitang nang tubuh anakmu nasasadai. Sodangi marohanami asa hutadahami haporsiaon nasitongi marhite-hite ibana. Asa tarbahen dohot hami mamereng hamuliaon sugot marhite-hite hana haholongan ni roham Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Marede hita sen buku ede nomor 72 ayat 1 ditambah 5. Sari
Patangihon ma patik di debata ima patik parjolo dohot patik sahat tu patik pasapuluhon. Patik parjolo. Ahu do Jehovah debatam dinna debatatta dang jadi marakup ahu bahenomu debatam. Patik paduahon. Dang jadi ganomu jala dang jadi sumanonmu manang aha na di banua gijang dohot na di banua tongaon. Rodi akka na di bagasan aik na di toru ni tano yang go tungga besi sobaon manang sioloan. Patik patuluhon. Dang jadi dohonon goarni debata yang go soture dalan na ai hona uhum na dosogot akka na marsineang di goarna. Patik paupaton. Ingot hamu mapabadiahon ari minggui di naunomari maulahamuna sa siulaw muna alayang go ari papituhoni ari paradianan ni Jehovah debatam doi. Dang jadi ho mangula anggo di nasadari manang anakmu pe manang borum, manang naposom lahi-lahi manang naposom boru-boru, rodi pinahanmu, rodi isi di hutani halak pe na mangebati hutam. Ai di naunomari do di toppa debata, langit dohot tano dohot laut dohot nasa isina. Dungi maradia do ibana di ari papituhoni, di baini do ubahin na di pasu-pasu debata Jehovah. Ari para dia nanay jala di parbadiai. Pati palimahon. Iko pasangapon mo do na torasmu. Asa martua ho jala leleng mangolu. Di tano nanileho ni Jehovah di batam diho. Pati paunopon. Una ko mamunu. Patik papituhon. Una ko mangalakup. Patik pawaluhon. Una ko manako. Patik pasiahon. Una ko olo makatidakon hata na sotutu maralohod dongat jolma. Patik pasapuluhon. Dang jadi haliangan ni roham bagas ni donganmu. Dang jadi haliangan ni roham dongan saripe ni donganmu. Manang naposona bawa, manang naposona boru-boru, manang lebuna manang hodana, manang dia pe ugasan ni donganmu. Beha padok ni debata taringot tupati na sapului. Odo, ahu do Jehovah debatam, ninna debatatta. Pargogo da suatu dosan jala parimas. Siluluho dosa ni mama tu pinoparna. Rodi sudut patoluhon, rodi sudut paupaton. Pinoparnya kana sogoro hadiau. Halaya sidor aku dia kana maribu-ribu. Hakana marholong ni roh hadiau. Naso mangalao si potiki. Atong rak mangidogogo mahita siya tuata labagulahu patik nai. Hale Tuhan debata. Sai pargugui mahami mangulaw na ubar tu pati ni. Amen. Maredeita se buku de 170 sada ayat 2 do tolu. Di ayat tolu rap jongjong mahita. Tatopoti madosata martangiang mahita. Ale Tuhan debata amani Tuhan nami Yesus Kristus. Hodo debata pargogo naso hatu dosan sitopa nasana adong. Paruhum natigor namang humi jolma manusia. Narodo hami tu jolom manopoti dosa nami.
akan nahula hami marhite sian pangalausion nami di patikmu. Ima marhite sian tubuh-tubuh ni rohanami naroai, nang sian pakatayon nami na soture, rodi pangulion nami dihisap-hisap ni rohanami. Natamasi tutudo na uhum hami alani dosa nami i, alay na tersosol bagi do hami nuaing alani i, asima roham di hami ali di bata nami. Padenggan bahasa jala parasi roha doho, ala anak ni haholongan ni roham Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Sese sama dosa nami saluhutna, jala suruh matod di porbadia tu roha nami be, asa tarbahin hami manguloy ho di bagasan hati goran dohot habadiaon. Gabi sahat hami tu hanguluan na sorasuda, na pinarbagabagam diaka na porsea di anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni dibata taringot tuha sesaan ni dosa. Para siroha jala perdenggan bahasa do Jehovah. Labat tarimas jala para siroha godang. Dang dibahe tu hita hobar tu akka dosata. Jalarang dibalosso tu hita hobar tu akka hajahatota. Sohon asini rohani amama mida akka anakna. Asini rohani Jehovah di akka na makabiari ibana. Hasanga ma di debata na digijang. Amin. Mari di mahita, set buku ede nomor 497 ayat 1-2. Turpuk epistel di parmingguota tikion imana tarsurat di Yohanes 2 ayat 1 ro di 10 sada tajaha ma marsikat soring mandang responsoria di ayat 10 sada no rapita majaha. Dungi patolu arihon adong mana marbagas di huta Kana na di luat Galilea jala di sima inani Yesus. Jadi dung hurangan anggur na sida ina ni Yesus mah maddo ibana. Da ngadong anggur di nasida. Dungi nina inanai mah maddo aka parhobas. Manang dia dohonon na tuhamu bain hamuma.
Dungini na Jesus madok na sida. Gohiyamu maakagusion aik. Jadi go situtuma di bahen. Alai didai iduknya kaparhobasima aiki naung gabe anggur. Jaladang diboto haroroanna. Ai holan akaparhobas naman hahuya ikido ubotosa. Gabe di joma pangolii. Rab mahita asa ima tadana parjolo nabi nahini Yesus di hutakana di nadi Galilea papatarhon hasangapon nai gabe porsea ma aka sisianna di ibana songonima sahatna martua doakan atau mangihon hatani debata jalan nau peopsa amen. Marede mahita sebukede nomor 120 sia di ayat sada dohot ayat onom di ayat onom rak jongjong mahita. Tahatidak ko mahaporsiaw tay, songon na hinatidak ko nilungatta sa haporsiaw di sadok portibion, rak mahitamadok. Au porsea di debata Jehovah, ido ama pargugo raso hatudosan, na tumopalangi doho tano. Au porsea di Jesus Kristus, anak di debata Jehovah nasasadai, ima na tinubuhon ni si Maria, nagabegabian si Anton di Porbadia, adorang so habubuhan, ido tuhata, na tumaon na bernit, di panguman ni Silatus, na mate tarpajal do ibana di hau pinor silang, na tuat tubanotoru dung litanom, na mula mengulu diari potoluhon, na manaik tu surgo, lahudul tu siamu ni debata Jehovah, amanai pargogo naso hatudosani, di sima ibana pay mamulak sogo tu tanoon, mangumi hala na mangolu doho namate. Au porsea di todi porbadia, jaladong sada huria na badia, huria hatopan ni hala Kristen akan na badia, doho dia hasesan ni dosa, doho dia tai na mandok, mula mangolu do sogo daging ni hala naung mate, doho dia hangoluan na sorasuda. Amen. Tapi kema akatiting na masa dihita di nasa mingguan. Tikting HKBP Depok 2 Minggu 10 Januari 2025. Sada Romawi Titing Maragam. Sada namandohoti ulaon pakobasion huria. Torop ni ruasna mandohoti ulaon pakobasion ni huria samingguon. Toropna 714 halak. 2 pamuhai pertangyangan sektor. Di hari Rabu 20 Januari 2025 patu pawatado pertangyangan pamuhai pertangyangan sektor masuk pukul
10 sia 30 wib maringanan di gerejaon mangerade ma akka pungan kor di patangengani. Tolu rapat pengurus seksi bidang koinonia, maturia, diakonia. Di hari Sabtu 25 Januari 2025 ima rapot nih pengurus seksi-seksi bidang koinonia, maturia, diakonia. Masuk pukul 1 sia wib maringanan di Gedung Paulus. Agenda rapat ima informasi dohot juknis pelaksanaan program dohot anggaran seksi tahun 2025. Tiktingon ma gabe undangan resmi tu dewan dohot seksi-seksi. Opat sumbangan di Jawa Huria Marite panitia pembangunan do sumbangan 2 unit AC sian Inata Opung Obet Boru Sihombing nasian sektor tolu Kapernaum. Mau lihat tema di Pasat Huria Tunasida. AC dipasang di Gedung Paulus. 5 Namonding. Nah di hari Minggu 5 Januari 2025 Nunga Jumolo Marujungolu Inata Nurmauli Boru Samosir Opung Sereboru Sori Padani Amata B Manik Nahinan tutup umur 72 tahun nasian sektor 10 Nazaret. Diboan tu inganan paradianan di 3 bolon Sidamanik Simalungun. Tabuan ma ditanyata asa margogo jala tarapul sude keluarga na tinaning goholna. Na parpudi tikting parepongon. Saldo ni Huria di bagasan mingguan 10 Januari 2025 Huria godangna 207 juta 855.214 rupiah. Pusat 3 juta 305.474 rupiah. Diakoni sosial godangna 34 juta 180.070 rupiah. Maaf ralat 10 rupiah. Transitoria godangna 1.030.000 rupiah. Sa di pasu-pasu tuata ma akka peleani na ngulawan di Huriawan bain sangap di goarna jalalasni roha di hita ruasna. Akka tikting naso jinahaon boy ma tajaha di warta naung sahat tu hita. Song ini mah sahat ni tikting di Huriata di bagasan nasa mingguan. Mau lihat ya. Marede mahita sebukwede nomor 666 ayat sada doho udukna lau si soma tapapungu piliata 1A doho 1B.
Sumurung sian saluhut roha, imana mangaramuti ate-ate doho pikiran muna di bagasan Kristus Yesus. Amin. Huria nahinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus, turpuk jamita dihita di minggu padua hondung Epipanias, ima nanienet sian Jesaya ono 22 mamuka sian ayat sada sahat tu ayat 5 laos tapai hutihut mah. Ala ni Sion dang tarbahen ausit, jala ala ni Jerusalem dang olo au popoman, pai mabicar hati goranna songon sodang ni mata ni hari, jala hatuaonna songon sulu-sulu na marsi gorgor. Jadi idauni aka bangso parbegu ma hati gorammu, jala saluhut aka raja hamuliaonmu, jala ikon mar goarhon goar nai baruho si pabua-bua ni pamangan ni Jahoba. Jadi gabe tupal hamuliaon maho di tangan ni Jahoba, jala tupal harajaon di tangan ni debatam. Dang be goaron ni halak ho na tinadikon. Jala dang be dohonon na tu tanom halongonan. Ai goaron na maho hasoloan ni rohaku do ibana. Jala tanomi naung marharajaat doho. Ai lomo do rohani Jahoba midaho. Jala marharajaan tanomi. Ai songon rikot ni doli-doli mangaririt na marbaju, songon ido rikot ni aka anakmu mangaluluiho. Jala songon las ni roha ni pangoli mida na niolina, songon ido las ni roha ni debatam midaho. Ido yanggo sahatna. Hurian hinahalongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Didok minggu tasadarion ima minggu padua hondung Epipanias. Epipanias marlapatan minggu hapapatar. Jala somalna diterjemahon songon dia do debata papatarhon dirina laho paluahon bangsona. Minggu Epipanias ditotopon gereja ima di tanggal onom. Jalaon membuat tradisi ni orang Majus na pajupang dohot Yesus Kristus. Orang Majus yang mencari sinar bintang akhirnya bisa menemukan Yesus di Bethlehem. Jadi sasitongna molo didok minggu Epipanias itu mengacu kepada tradisi bagaimana orang Majus menemukan bayi Yesus. Jala somalna di minggu-minggu Epipanias disi jamita na di pasahat itu berkenaan dengan bagaimana Tuhan menampakkan dirinya. Jala somalna nats-nats Alkitab na dipakai disi ima songon Tuhan Yesus na di Didi Yohanes Padidi. Sok songoni mujizat perkawinan di Kana nagabe bahan si jahon dihita di epistel sinaking. Jala semua nats tersebut mau menceritakan bahwa kemuliaan Allah dinyatakan. Alaniin naneng dohonon sasitongna makna Epipanias di dalam kalender gerejawi itu berarti umat kita hendak merayakan penampakan kemuliaan Allah yang dinyatakan di dalam kehidupan semua orang. Jadi jelas bahwa Allah menyatakan dirinya, dan ketika Allah menyatakan dirinya berarti kita telah menerima keselamatan yang dari Tuhan. Lamang dainang molo kondisi kehidupan kita itu adalah kondisi yang baik-baik saja, molo kondisi kehidupan tasonari ima sejahtera, memang murado hita mamereng tada karya
haluaun nasian debata. Bila kehidupan kita sehat, bila keluarga kita hidup damai, bila karir pekerjaan kita meningkat dengan baik, maka kita dengan cepat akan memaknai bahwa itulah bentuk kesejahteraan, itulah karya penyelamatan Tuhan di dalam kehidupan kita. Tadokma tu Tuhani mauliate Tuhan, patar doho diau, ima doho nota. Pada saat itu karya penyelamatan Tuhan menjadi hal yang tidak kita pertanyakan, melainkan kita yakin bahwa itu semua Tuhan perbuat bagi kita. Alai bohama molo kenyataan hidup kita menunjukkan hal yang sebaliknya. Mungkin nggak masuk kita tuh tahun baru. Alai tongdo kondisi nih ekonomi keluarga tongdo songoni. Malah mungkin semakin merosot. Manang mungkin kehidupan keluarga kita tetap dipenuhi oleh kekhawatiran, karir yang berantakan, ekonomi keluarga yang memprihatinkan. Nah, pada saat seperti itu, karya penyelamatan Allah bisa menjadi samar. Karya Tuhan itu sepertinya tidak kelihatan. Sulit bagi kita untuk memaknai karya penyelamatan Allah dalam berbagai kesulitan dan penderitaan. Jala memang tak jarang kita juga justru mempertanyakan, adong do debata? Damang dainang mulota jaha bibelta, di situ banyak diberikan catatan tentang kesaksian-kesaksian tentang karya penyelamatan Allah di dalam sejarah kehidupan ciptaan Tuhan. Jala memang kesaksian Alkitab selalu konsisten untuk menunjukkan bahwa Allah itu tidak pernah berhenti untuk melakukan penyelamatan. Karya penyelamatan Allah itu dimulai sejak masa lampau, sahat tusonari. Jala terus sampai kepada masa depan. Jala secara khusus di Turpukta Sadarion kita bisa melihat bagaimana Allah terus berkarya. Bahkan di saat kehidupan sedang di dalam keadaan suram, di dalam keadaan penuh dengan penderitaan. Turpuk nadihita di Yesaya 62 itu adalah seruan Yesaya. Seruan Yesaya kepada umat Tuhan bahwa keselamatan akan segera datang. Alana hati-hai memang kondisi ini umat Israel ima di parhatobanan nasida. Mereka terbuang di Babel. Alai dison sian turpukon boy berengota Yesaya paingoton bangsoi bahwa Tuhan itu tidak bisa berdiam diri melihat hidup yang porak-porandai, terlebih kehidupan yang menimpa umatnya. Alani inaking di ayat sada didok dihita oleh karena Sion aku tidak dapat berdiam diri. Alani Sion dak tarbahenau sip jala alani Jerusalem dang olo au pomon. Paima bicar hati goran songon sodang ni mata niari. Yerusalem aku tidak akan tinggal tenang di dalam keadaan mereka. Nah yang berengota sian tepukon ima Tuhan mau menunjukkan dirinya sebagai pribadi yang aktif bekerja untuk umatnya. Tuhan itu tidak pernah duduk diam sebagai penonton atau mengawasi manusia dan menikmati penderitaan dunia. Itu tidak ada pada Tuhan. Memang saleleng masa pembuangan nasida, keadaan nih umat Israel memang menjadi berantakan. Jala adong di pikiran dinasida songonon bahwa Tuhan itu meninggalkan mereka, bahwa Tuhan itu tidak peduli lagi kepada mereka. Jala memang tabotodo bangsa Israel na terbuang tu Babel saleleng 70 tahun. Kita bisa bayangkan begitu lama penderitaan yang harus mereka alami. Alai di Turpukon Yesaya mengingatkan
bahwa Tuhan akan memulihkan keadaan mereka. Di ayat 4, engkau akan disebut dengan nama baru, menjadi mahkota keagungan di tangan Tuhan. Engkau tidak akan disebut yang ditinggalkan. Jala ido nagabe janji sian Tuhan debata. Marhite turpukon adong piga-piga hal nana yang berengota nagabe renungan dihita. Nah parjolo ima, Tuhan itu tidak berdiam diri. Tuhan itu tidak berdiam diri. Allah tidak pernah diam untuk umatnya. Allah senantiasa menunjukkan kasih-Nya yang aktif, penuh dengan komitmen. Seperti seorang penjaga yang berjaga sepanjang malam, Tuhan juga bekerja untuk memastikan umatnya dipulihkan. Dengan demikian kita diajak untuk percaya bahwa Allah itu tidak pernah meninggalkan mereka, bahkan dalam kesulitan atau penderitaan. Jalasianon boido berengota di masa-masa sulit mungkin nata adopis sonari amang inang, kita harus percaya bahwa Tuhan itu ada. Dia tidak berdiam diri, Dia ada untuk menyelamatkan kita. Ima na parjolo na boi berengota sian turpukon na paduahon. Na paduahon tabereng di ayat 2 doho di ayat 3 didok jadi idaunia kabang so parbiguma hati gorammu. Yesaya mengatakan bahwa orang akan menyebut engkau dengan nama baru yang ditentukan oleh Tuhan. Di son boy tabereng, bangsa-bangsa akan melihat kebenaran Allah dan akan menyaksikan kemuliaan Allah. Pemulihan nana yang bahenoni debata tu bangsona itu akan mengangkat umat Tuhan, akan mengangkat juga nama Tuhan. Keadaan yang berbeda apa yang mereka alami sebelumnya, yang terasing, tersingkir, terbuang, tetapi mereka akan dipulihkan kembali. Jala tindakan debata memulihkan dan mengembalikan mereka ke Yerusalem itu membuat mereka dipandang berharga oleh bangsa-bangsa. Dan dakolani, pemulihan yang Tuhan lakukan juga itu dalam rangka Tuhan mau katakan bahwa umatnya itu adalah yang berharga di hadapan Tuhan. Umat Tuhan akan diberi nama yang baru, akan diberikan status yang baru kepada mereka. Tabotodo sada namarguar si Saulus, ya. Kita tahu Saulus itu sebelumnya yang dia lakukan adalah menganiaya gereja-gereja atau pengikut-pengikut Tuhan. Tetapi setelah Saulus bertemu dengan Tuhan, dia diberi nama baru, yaitu Paulus. Identitas yang baru itu diberikan oleh Tuhan. Demikian juga yang Tuhan akan lakukan kepada umatnya, bahwa umat Tuhan itu akan diberikan nama yang baru. Mau mengatakan bahwa mereka akan menjadi milik Tuhan yang dikasihi. Iman apa dua hon na boy berengota, jalan apa toluhon, boy tabereng disi songon dia pemulihan relasi di patupa di bata. Umat Tuhan nanaking didok di turpuk tahun di ayat 5 dohot di ayat 4 na tinadikon, umat yang sebelumnya disebut yang ditinggalkan kemudian diperkenan oleh Tuhan. Ini menggambarkan bahwa kasih Allah menghapus kesedihan bangsanya. Relasi antara Allah dan umatnya itu digambarkan seperti hubungan antara mempelai laki-laki dan perempuan, penuh kasih dan kesetiaan. Pemulihan hubungan ini adalah dilakukan oleh Tuhan. Pemulihan ini dilakukan oleh Tuhan. Naneng dohonon ima dang alani denggani bangso Israel patu pahon akana denggan gabe di palua di bata ibana sian parhatobanan na adong di Babel. Tetapi itu semuanya adalah karena kasih setia Tuhan. Naneng dohonon, jika begitu besar kasih Tuhan dan kesetiaannya kepada umatnya, Dia memperbaharui hidup kita dan menjadikan kita sebagai harta yang berharga.
Maka firman Tuhan ini hendak mengingatkan kita, hendak menasehati kita agar kita merespon cinta kasih Tuhan dengan perbuatan-perbuatan yang memuliakan Tuhan. Molo di hari Jumat Nasalpu di Patupa Huriata ima seperti bona tahun mengucap syukur untuk kasih setia Tuhan. Didok disi taringot tu taunon HKBP tahun ini disebut sebagai tahun transformasi. Jadi kita mau diingatkan supaya mentransformasi kehidupan kita. Kita harus bertobat. Kita harus meninggalkan segala tingkah laku, perbuatan dosa yang tidak dikenan oleh Tuhan. Molo bangso Israel boi gabe tarbuang nasida tu Babel, sudenai berlatar belakang ala nasida meninggal honde bata. Jala kita tahu bahwa ketika kita melanggar perintah Tuhan, maka kita akan menerima hukuman. Alai sasitongna hukumani dang namandok dang holong rohani Tuhan tuhita. Tetapi itu adalah bentuk cinta kasih Tuhan. Tuhita jolma. Alani neneng dohonon tuhita kata jalo haluaon sian Tuhan debata. Ima marhite Tuhan Yesus Kristus nong mate tarsilang laho humokop hita, laho paluahon hita sian dosa. Sonari naneng dohonon tuhita di minggu hapapatar manang minggu Epipanias, kita kembali diingatkan akan penyertaan Tuhan, akan karya Tuhan yang luar biasa di dalam kehidupan kita masing-masing. Alani molope mungkin situasi ngoluta si sonari tidak baik-baik saja, tetapi Tuhan kita itu selalu baik di dalam kehidupan kita. Jalaido nanaeng toktong tapeop alani dipaingot hita agar kita melakukan transformasi hidup, meninggalkan perbuatan dosa, hidup sebagai manusia yang sudah diselamatkan. Lapatanna sude na tabain, sude na tapatupa di ngoluta, naing ma toktong mangasahon Tuhan. Pos rohata, saya donganan ni Tuhani dohita. Jalan apa dua hon, naboi tabereng ima, tong mahita setia menjalin hubungan yang erat dohot Tuhan. Teguh berpegang kepada firman Tuhan. Alana hatani Tuhani do naboi memberi penguatan di dalam kehidupan kita. Semua kegiatan dan kehidupan itu kita harus awali dan akhiri dengan menggumulinya, menghayatinya, dan melakukannya seperti yang Tuhan kehendaki. Mulai natapatupa di ngoluta berarti kita sudah menunjukkan kemuliaan Tuhan di dalam kehidupan kita. Sehingga setiap orang yang boleh hidup bersama-sama dengan kita akan memuliakan nama Tuhan. Jala ido nagabe jauh-jauh di hita sonari. Ngoluta secara khusus di tahun baruon naing paingot ton hita agar kita memperbaiki hidup untuk menjadi lebih baik. Tidak harus kondisi kita baik baru kita bisa hidup menjadi baik, tetapi kita percaya dengan penyertaan Tuhan, dengan kasih setia Tuhan, Dia akan senantiasa menyertai kehidupan kita, memampukan dan menguatkan kita, sehingga kita mampu untuk senantiasa melakukan perbuatan baik seperti yang Tuhan kehendaki. Setiap yang kita perbuat, baiklah itu kita perbuat bagi Tuhan, bukan karena sesuatu, tetapi karena kebaikan naung tajalo sian Tuhan. Naung tari parhita tu tahun nai baru alani Tuhan do. Alani i pos marohata di tahun na baruon toktong do donganani di batahita. Amin. Martangi yang hita. Kali Tuhan debata mandok muliati hami di hatam naung di patolahas tutung-atungan nami dipaingot to hami Tuhan asa toktong mangasahoko di ngulu nami ahape na boy masa di hami
pribadi lepas pribadi, keluarga lepas keluarga. Tong do hupasat hami ngulunami tu tanganmu. Secara khusus Tuhan, di piga-piga ruas ni huriam na di bagasan parsahiton tong do buanon nami nasida. Ima Ruth Mikaela boru silitonga. Sian sektor 5 kana na dirawat di rumah sakit HGA. Tuhan debata hodo na marhuaso. Pos dorohanami na boi pamalupon ho sahit ni anak namion. Marhite aka perawatan na jinalo nasida sian tim medis dohot perawat. Sok-songoni di piga-piga ros ni huriam natong di bagasan proses pemulihan. Ima Nyonya Sintua manurung borosinaga sian sektor onom. Sok-songoni amang mari hot siagian sian sektor 4. Evangelis M. Simangucong sian sektor 4 dohot Nyonya Samosir Yuliani sian sektor 4. Tuhan debata lehon ma hamalumon di nasida. Asabui nasida kembali patupaon aka ulaun nasida siapari. Sok-songoni maringot hami di inang Nyonya Sintuasi Marmata buru siregar sian sektor 7 natong di bagasan rawat jalan. Tuhan debata homa mangalehon hamalumon di inanamion. Asabui di hari-hari nanay roh rap hami memuji pasangap guarmu na marmuliai. Sok-songoni oleh Tuhan tong dobuanon nami di pelayanan-pelayanan ni huriam nanay patupaon di tahun 2025. Asa sude aka program naong ditotopon di rapot huria bui mardalan denggan jalatau sangap di goarmu. Pasadama roha nami ale Tuhan ruas ni huriam sok-songoni parhalado marsada roha hami patupaon aka pelayanan laho mamuji pasangap goarmu. Sok-songoni ale Tuhan marningot hami di pamareta nami, di pemimpin nami. Asaho mangalehon habisuhon dinasida. Asaboi tarpatupa kedamaian kesejahteraan di bangsa namion. Secara khusus di kota namion. Mau liate mali Tuhan di pasat hami matangi angon holan mangasahon guar ni anakmu. Tuhan Yesus Kristus si palua hami. Amin. Tapuji Tuhata marhite ende nomor 70 sada jalata pasatma peliata. Jesus Tuhan
pasat mapeleata martangiang mahita. Ali di bata amanami na di banua gijang, hodo haroroan ni saluhut si lehon-lehon na denggan, dohot na saulibasa na mauliutus. Hupasat hami masya na nilehon mi tuhami pilihan nami tuho, say jalomai gabe uap na hucus di jolom, pasu mai jalaramoti, asa huparhasia kami pilihanon, patimbuluhon harajonmu di tonga-tonga ni huriam, dohot di portibion. Buhay marohanami marhite todim, asalam hutada hami godang ni silehon-lehon mi tuhami, asalam girgir hami mandok mauliate tuho, marhite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Manami na di banua gijang, say pinarbadia maguarmu, say Roma harajaonmu, say saut malomo ni roham di banua tonga onsongon na di banua gijang, lehon matuhami saderion hangoluan siapari, sesama dosa nami songon panesan nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami, unang hami togihon tu pangunjunan, palua mahami sian pangago. Mahamu di bagasan dame, jalohamuma pasu-pasu sian Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho, di sondakon Tuhan debata mabuhina tuho jala asima rohana midaho, di dopakon Tuhan debata mabuhina tuho, jala di pasaor honma dame na tutodim. Amin.